Piancilna a lian 21. Isaac suahna. A gensa bangin Topa in Sarah tungah thupha pia a, a gensa bangin Sarah tungah Topa in hih hi. Sarah gai-ah ama tunga Pasian in a gen, ama tunga Pasian in a gensa hunin a teek zawhin Abraham tawh tapa khat nei hi. Abraham in Sarah tawh a neih ama tapa min dingin Isaac a phuak hi. Pasian in ama tunga a thupiaksa bangin amah in ni giat a phak ciangin a tapa Isaac a vun a at hi. A tapa Isaac a suah ciangin Abraham kum 100 pha hi. Sarah in, Pasian in kei a dingin nuamin nuihzak nading hong bawlsak khin hi. A za peuhmah in nuamin hong nuihpih ding uh hi, a ci hi. Amah in, Sarah in naunawi pia ding ci-in kua in Abraham tungah gen ngei ding ahi hiam? Ahi zongin a teek khitin amah tawh tapa khat ka nei hi, a ci hi. Hagar le Ishmael kisawlkhia. Naupang kha 5 nawi tawh hong kikhen ta hi. Isaac nawi tawh a kikhen ni ciangin Abraham in pawi lianpi khat bawl hi. Ahi hangin Abraham tawh a neih Egypt mi Hagar tapa in ama tapa Isaac a ciamnuih bawlna Sarah in a mu hi. Tua ahi ciangin amah in Abraham kiangah, hih sila numei a tapa tawh lawnkhia in, bang hang hiam cihleh sila numei tapa in ka tapa Isaac tawh gam luahkhawm thei lo ding uh hi, a ci hi. Ama tapa hangin Abraham tungah thunuam het lo hi. Ahi hangin Pasian in Abraham tungah, tangvalpa le na sila numei hangin lungkim loin om kei in, Sarah in nang tunga hong gen peuhmah ama hong gen bangin gamta in, bang hang hiam cihleh Isaac tawh na suan le khakte min kilo ding hi. Sila numei tapa zong nangma ta mah ahih manin minam khatin ka bawl ding hi, a ci hi. Tua ahi ciangin zingsangin Abraham tho baihin an le tuithawl la-in Hagar pia a, ama liangko tungah naupang tawh suanin a sawlkhia hi. Amah paikhia a, Beersheba gam sungah a vak kawikawi hi. Thawl sunga tui a bei ciangin amah in sawlbawk nuai khatah naupang lawn hi. Tua ciangin amah pai-in a hoih khop khat a gamla, thallot khat tan bangah a ta nungngatin a tusuk hi. Bang hang hiam cihleh amah in, naupang sih hong musak kei in, a ci hi. Amah nungngatin a tut laitakin naupang nakpi-in a kap hi. Pasian in naupang kahna aw a za hi. Pasian vantungmi in vantung panin Hagar sam a, ama kiangah, Hagar aw, bangin hong lungkhamsak ahi hiam? Lau kei in, bang hang hiam cihleh naupang a omna munah a kahna awging Pasian in za hi. Dingin naupang la inla, na khut tawh kiptakin len in. Bang hang hiam cihleh minam lian khatin amah ka bawl ding hi, a ci hi. Tua ciangin Pasian in ama mit haksak a, amah in tuikhuk khat a mu hi. Amah pai-in tui tawh tuithawl dimin naupang a dawnsak hi. Pasian in tua naupang ompih a, amah khangto hi. Amah gamlak a teng a, thallot siampa khat hong suak hi. Paran gam sungah amah teng hi. A nu in Egypt gam panin ama ading zi khat a la hi. Abraham le Abimelek thuciamna. Tua hun laitakin Abimelek le a galkap mangpa Fikol in Abraham kiangah, "Nasepna khempeuh ah Pasian in nang hong ompih hi. Tua ahih ciangin tu-in kei hi taleh, ka tate hi taleh, ka suan le khakte hi taleh tungah a man lopi in hong bawl loin, nang tungah thuman tak tawh kong gamtat bangin keima tung le tawlkhat na omna leitang tungah nong gamtat nadingin Pasian tawh kei tungah hong kiciam in," a ci hi. Abraham in, "Ka kiciam ding hi," a ci hi. Abimelek nasemte in a suhsa tuikhuk tawh kisai thu Abraham in a lungkim lohna Abimelek kiangah a gen ciangin, Abimelek in, "Kua in hih hiam ka thei kei hi. Nang nong gen kei a, keimah in tuni dong ka za nai kei hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Abraham in tuu le bawngtalte la-in Abimelek pia a, tua mi nihte in thuciamna khat a bawl uh hi. Abraham in a tuuhon sung panin tuunu no sagih tuam koih hi. Abimelek in Abraham kiangah, "Hih na koih tuam tuunu no sagihte bang a cihnopna ahi hiam?" a ci hi. Amah in, "Keimah in hih tuikhuk ka tawhna thu ah nang in keima adingin teci na hih theih nadingin nangmah in ka khut sung panin hih tuunu no sagihte na la ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin tua mun Beersheba kici hi. Bang hang hiam cihleh amaute gel tua munah thu kiciam uh hi. Tua ahih ciangin amaute in Beersheba ah thuciamna khat a bawl uh hi. Tua khit ciangin Abimelek le a galkap mangpa Fikol Filistia mite leitangah ciahkik uh hi. Abraham in Beersheba ah makeng kung khat suan a, tua lai munah tawntung Pasian Topa a bia hi. Filistia mite leitangah Abraham sauveipi sung peemta in a om hi.